Karapan sapèng. Salam, sapè burung, tuli burung. Sapè mingkir, tuli mingkir. Hei. Yo. Halo guys, berjemur dulu ini guys sama keke-keke. Biar terhindar dari virus corona, guys. Aduh, ya seger. Enjâ', enjâ'. Enjâ', enjâ'. Lah, itu, itu, itu. Mosok olen, kok mancing, anu. Isi keke-keke. Marbân mon neggu' rèya. Kok penanggung kok, Pak? Mas, dadah, dadah dulu. Woi. Dolar konèng rèya. Pak, mar, Pak. Oh no! Mecot tuh bân, Jan. Ya. Ya? Bân ta' mecot tuh. Bân, Pak. Alah. Bân, Pak. Mari, Pak. Iya. Oke. Elèng, Pak. Angang bân jadi bân. Bân mecot, Pak. Halo, lonceng masyarakat. Halo guys, jig-jig guys, bareng Mas Sigit guys. Osa bherri' pathok ghu'-lagghu' è tengnga ro, mon ollè. Pas nyaman ta' lè', ha? È dhisru lapangan, wa. Bherri' pathok tengnga. Itu lè kala' jiyâ. Ta' bisa kamera belakang, Lur. Capek, guys. Bâdâ è budi, guys. Ngerso nyabân.